Lŏm kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Sui laih ƀu hmâo đĭ ôh lu tơlơi dŏ trăk ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo mơ̆ tơlơi kun kian tak, tơlơi ƀu hmâo hiăp đĭ, čang hiăp đĭ mơ̆. Hiăp đĭ anai yua tơlơi kâo tlao ayŏng adơi met wa ta, ta lĕ yua kơ ƀing Yuan čŭt sur, ƀing Yuan ƀlŏr, ƀing Yuan mơtah ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo ñu hmâo, ñu ƀing Yuan kâo ñu lĕ lah, ñu lĕ anŏ pơsar, ñu lĕ pơsar thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua lĕ pơsar anŏ truh anai. Ñu kĕp mă anŏ truh anai. Ñu kĕp mă anŏ, mă Facebook ƀing pơkŏn kơ ñu lĕ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang, công an ñu. Kâo kơ thâo yơh, anŭn ta lĕ thâo, ta yua kơ ta dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư tih ta čuăt ƀuh. Ƀing Yuan anai ñu ngă mơneč ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ mơ̆ng blung ñu lĕ, mă ču. Ñu lĕ mă ču, ñu lĕ kâo ñu lĕ mă ču. Anŭn, anai tri về nhà, có bị bắt, có bị bắt đâu, ñu lĕ. Anai, đang làm ăn với gia đình kia, ông cứ, ñu lĕ kơ kâo hŏ. Ñu lĕ anai, ñu lĕ dong, ông cứ nghe lời Siu Thuan ñu lĕ ƀu djơ̆. Hơbĭn mơi mă lŏn ala Yuan lĕ. Tơdah lĕ yua ayŏng mă lư ăt mơsĕ mơ̆ ñu lĕ Siu Thuan ñu lĕ. Hơbĭn anŏ Siu Thuan mă krư̆ Yuan lĕ, mă krư̆ ƀôn sang ta lĕ. Hơbĭn anŏ yua Siu Thuan mă anŏ lŏn ala Yuan lĕ. Ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi Yuan pơhiăp anai. Ñu mčŭt msur čang kơ mơi hil, čang kơ mơi anai tơ̆ng tơdang ayŏng adơi kơ mơi. Samơ̆ mơi thâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, mơi čuăt tŭk sang krư̆, ñu čuăt mă mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀu hmâo hmư̆ ñu ôh. Ñu anai yang sat, Yuan yang sat ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu abih lŏn nao laih. Ñu abih lŏn rơbat laih. Abih lŏn ngă laih. Đa ñu plư. Anai ñu lĕ thằng Tri về làm ăn với gia đình. Ih Tri anŭn kơ ƀing ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, hơdip tơm, hơčeng ček jrao kơ mơi. Kâo thâo lŏ, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua đăm lĕ lĕ Tri hrơi pơnăm kâo ƀu theo dõi ñu, kâo theo dõi ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ĕp tui ñu, bruă ñu ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ñu rơbat. Ƀing đaŏ klă Ơi Adai ñu ƀu hmâo ñu anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing thâo klĕ, thâo sĭt, kơ ƀing arăng plư mơtač kơ lĕ ngă kơ ta. Lu ayŏng adơi ƀôn sang. Tam ƀing Yuan ƀơi ñu tam ƀing Yuan. Samơ̆ kâo čang ƀơi lu, kâo čang ƀơi brui pơ anăp ayŏng adơi ƀôn sang ta. Abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆ tŭk ƀlŏr lŏn tơpơngư tih. Khŏm kir. Kir anŭn, đăm hmư̆ Yuan anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu lĕ anh em. Ñu lĕ anh em hăng ih anŭn ñu plư đôč. Bruă ñu ngă mơthê. Ñu čang djai ta, čang mơrai ta. Čang pơluč ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta, tui mơ̆n ƀôn sang ta. Ih ƀuh ñu lĕ. Hiam, lĕ ñu thâo luă gŭ, ñu thâo huĭ mpŭ. Ta hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo laih. Đaŏ ta hmâo ta ngă kơ pô anai pô adih ôh, ta đaŏ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo Yuan lĕ kơ ta lĕ. Đaŏ Mi, đaŏ Pháp ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Đaŏ Đêga, đaŏ Phi Rô. Lĕ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ngă kơ ta, lĕ kơ ta. Hơbĭn tơm, hơdôm ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ƀu thâo čang kơ ñu thâo, tơdah lĕ ngă phản động čere tơ. Ih ƀuh yơh, ñu nao čere, ih ƀuh ñu nao ngă brơi đaŏ miền Nam Việt Nam. Anai lĕ đaŏ miền Nam Việt Nam, đaŏ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ƀơi đaŏ čar kăm kŏn, ƀơi đaŏ Mi đaŏ Prăng kơ hmâo tơlơi mơtlaih. Hmâo tơlơi arăng mơgang ba. Tui yơh mơi kơ mơi kơ ƀuh, mơi klă, mơi kơ thâo, mơi kơ rai, mơi đuaĭ pơ anai. Mơi kơ đaŏ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ arăng ƀuh, arăng ngă sat kơ mơi kơ plơi pla lŏn ala ƀing kơ thâo khăp thâo pap mơgang ba mơi kơ, djru ba mơi kơ. Anai ta đaŏ kơ pô lŏn ala ta hơdip tơ anŭn lĕ. Yuan nao mă mrâo anai lĕ. Ñu lĕ mơi kơ phản động lĕ. Kích động lĕ. Ih ƀuh tơlơi Yuan ngă, Yuan lĕ. Ih ƀuh tơlơi đaŏ anŭn anai ñu lĕ. Đaŏ Đêga hăng čô. Pơ ta ană Đêga lĕ đaŏ Ơi Adai anŭn. Ih ƀuh đaŏ miền Nam Việt Nam kơ đaŏ thuần túy kơ. Ƀơi anŭn yang sat anai čih kĭ anăn lĕ ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Ƀing ƀôn sang ta hăl ƀâo hăl ƀiăn lu ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ta mơ̆ đa anŭn tŭ ai hĭ kơ ƀuh. Ƀu khĭn kơ tơ̆ng wĭt đa, đa lĕ huĭ kơ Yuan čơ đa. Yuan anai công an anŭn ñu mơnuih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ta hmâo pran jua, ta thâo lĕ wĭt. Ta thâo lĕ wĭt anŭn, ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơ anŭn, Yuan trŭn nao mrâo anai, dŏ tơ anŭn. Ih ƀuh Yuan nao pơrai ta, Yuan nao ngă lŏn ala, lŏn hmai djuh ta, čư̆ seng kreng tâo ta, hlô mơnơ̆ng ta, kăn areng ta, čroh hnoh ta, tơlư̆ abih. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, mơnuih mơnam ta ăt mơsĕ mơ̆n. Yua tui yua mơi kơ anai đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ayŏng adơi met wa ta đa. Ñu sĭ krăp sơut. Ñu sĭ mă prăk anai yơh. Ñu čŏk čar anai, čŏk čar adih. Ñu sĭ ană plơi pla mơnuih mơnam ta anai yơh. Ñu mă prăk anŭn, Ñu ƀơ̆ng brơi ană čô ñu hrăm hră, ih ƀuh yơh. Ñu hrăm hră anai yơh. Tơm arăng thâo lơ laih kơ bruă ñu ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ƀuh lơ laih kơ hơdră ñu ngă, pơmĭn. Ih ƀuh arăng čar tač rơngiao tuh trŭn prăk anŭn. Đa lĕ lu lut, đa lĕ anŏ lơbŭ hơjan anai dih anŭn. Đa tơlơi kơ ƀing hộ nghèo. Anai ñu mă mơ̆n, arăng trŭn dih 10 tỷ, yua 10 tỷ. Truh ƀôn sang ta dih, hơdrơi rơmô, hơdrơi rơmô lai ñu ƀơ̆ng. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hơdrơi rơmô lai, đa lĕ. Brơi mă sat braih, dŏ sat braih. Hlơi ƀơ̆ng, ƀing pơ să lĕ ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing pơ huyện, pơ tỉnh lĕ ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ngă asâo Yuan ƀơi anŭn, ƀu djơ̆ prăk arăng trŭn brơi kơ ñu hơi ôh. Ñu či găn abih, tơdah ƀôn sang thâo, ƀôn sang lĕ, ñu či kơ jrao anai. Ƀing thâo ƀing anai, ƀing ngă bruă pơ să, pơ huyện, pơ tỉnh anai. Ƀing Jrai ta anŭn anai. Tơm ayŏng adơi, ayŏng adơi ta, ană Jrai ƀe ta. Hơbâo, hơbăn mơ̆ dŏ tui Yuan. Mơ̆ dŏ mơ̆ Yuan ngă kơ ƀôn sang ta mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ng kâo đuaĭ dih, mơ̆ng kâo hrơi dih. Ih ƀuh ñu lĕ ñu thâo khăp thâo čang. Thẻ căn cước kơ anai ñu ƀu ngă brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh tơrăn anai, ih thâo klă tơrăn anai. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn sổ hộ khẩu kâo ƀu ngă brơi. Ih ƀuh mơ̆. Lĕ kơ dŏ mŏ kâo lŏ ăt mơsĕ mơ̆. Dŏ mŏ adơi anai. Pơbiă kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ mŏ kâo gơ̆ sang anŏ tơhma kâo gơ̆ lŏ gơ̆ ƀu mơ̆ jơnum ôh. Anŭn ñu ngă brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ngă lĕ čang kơ ngă, čang kơ lui, čang kơ wơr. Čang kơ đuaĭ tui mơ̆ ƀing ñu hơi. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh thâo mơ̆ ñu, thâo mơ̆ ñu ôh. Kâo jing mơnuih pô lŏn ala tơrăn, Yuan trŭn nao mrâo anai mơ̆. Čin mơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan trŭn nao ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Anŭn kâo ƀuh, anŭn kâo thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anŭn kâo mơthơr dih. Ƀuh mơ̆ng hrơi kâo hrơi dih ăt mơsĕ mơ̆. Mơ̆ng kâo dŏ ƀơi anŭn dŭm thŭn lĕ. Dŭm thŭn arăng ngă thẻ căn cước lĕ. Ih ƀuh kâo nao dua wơ̆t kâo nao pơ să ñu brơi nao pơ tỉnh ñu nao. Ih ƀuh ñu plư. Ñu plư laih lŏ, ñu čang čih kâo jrao. Ñu brơi mơnŭ hơdrơi hlâo rĕ pơsat ƀơi krưng, ih ƀuh ñu čang kâo ƀơ̆ng, čang kâo djai, kâo lĕ ƀu huă soi anai kâo ƀơ̆ng laih. Ih ƀuh run an dua hrơi ayŏng adơi ƀôn sang, ih thuot, ih tuan, biă kâo. Hlăk anŭn ih sư tŭ hơdip ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn, arăng mơ̆, arăng ƀuh, arăng thâo, tui kâo ƀuh kâo mơtiah kâo mơthơr. Yuan čang djai, đơ ƀing yơh mơ̆ gơ̆ thâo, mơ̆ gơ̆ dŏ gir, mơ̆ gơ̆ dŏ tŭ anŭn. Ƀing anai ñu tŭ ksem tui ngă. Ih ƀuh hĭ anai ñu plư, anai ñu plư. Ñu lĕ anai tri wai làm ăn với gia đình ñu lĕ. Không bị bắt. Ih ƀuh. Tơ ƀing gơ̆ laih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing thâo krŭ, ƀing thâo čang, thâo khăp kơ plơi pla, ñu thâo gir, thâo tŭ. Ih ƀuh Khua Yang Yêsu, yang sat đuaĭ tui plư. Ñu lĕ ƀu mơ̆ yang sat ôh. Ñu mơ̆ dram gơnam, mơ̆ ama ñu dih ñu lĕ. Lĕ ăt mơsĕ mơ̆, ƀu mơ̆ ñu ôh, ƀu mơ̆ yang sat ôh. Mơ̆ Ơi Adai. Ñu mơnuih mơ̆ ñu, ƀing plư đôč, čang ta djai đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Čang pơrai djai ta anai ngă lĕ. Lŏn ala tơpơngư ta, ƀôn sang ayŏng adơi ta. Ñu pơrai, ñu anai ñu čang ngă, ñu ngă yơh. Tơlơi mơi lĕ anai anai, kâo pơlă lŏn tơpơngư dih mơ̆ ñu mơ̆ klĕ hĭ lăn ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ñu hĭ lăn mĕ, mơ̆ng sang mĕ kâo, mơ̆ng sang mĕ prŏng kâo anŭn. Ih ƀuh. Dŭm thŭn, mơ̆ng kâo đet dih pơdŏ anŭn kam mơ̆ Yuan dih. Anŭn ñu klĕ lăn dŭm dar. Tŏng krah anai yơh, lăn tluh anŭn sang mơ̆ ñu mơ̆ klĕ, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ Đêga, ñu lĕ. Ih lăn, ih nao peh anŭn. Ñu lĕ ai kâo kơ brơi peh, klĕ dih ñu lĕ. Ƀu tơ hrơi anai yơh, mơ̆ hrơi dua hrơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anai klĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Anai klĕ yơh lăn. Ƀu thẻ căn cước ăt mơsĕ mơ̆. Đơ ƀing hlơ̆ hăng kâo, ƀu mơ̆ ngă thẻ, ƀing jơnum mơ̆ kơ. Lĕ peh ai kâo kơ ngă, lĕ peh anŭn. Mê Pháp ñu lĕ ngă, ih ƀuh ñu lĕ kơ mơi. Tơ kâo đuaĭ hrơi, mơ̆ dua hrơi tơlơi hrơi. Biă anŭn căn cước truh sang ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Ñu plư anai ngă, ngă anŭn kâo lĕ čang kơ ƀôn sang ta, ƀuh ƀăn ta, ƀôn sang ta lĕ, ya Yuan thâo čang mơak, kơ Yuan pơtao ƀuh ơi. Čang anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing hĭ, ƀing hơi, ƀing ƀôn sang kơ pơtao ơi. Tui yơh mơ̆ kơ ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ kơ mơthơr mơ̆ kơ mơtiah. Anŭn mơ̆ kơ đuaĭ. Ñu plư pơm kă mơkŏn thâo, tui kâo. Ñu plư mơ̆ anai mơ̆ kơ tui lĕ, mơ̆ kơ ƀuh lĕ, čăm piêng krư̆ kơđăl mơ̆ kơ lĕ. Mơ̆ kơ ƀuh dŭm hơdră Yuan čŏt čao, mơtĕč mơdar ngă kơ mơi kơ lĕ. Anai mơ̆ kơ thâo tŭ lĕ. Mơi pơtŭ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi đuaĭ mơi ƀu tui mơ̆n, samơ̆ mơi khŏm ngă bruă mơi. Khŏm truh kơ ih. Khŏm truh rơnŭk, khŏm truh rơnua. Ƀu mơ̆ tơlơi tui, ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ñu mơ̆ mơ̆ tơlơi tui, tơlơi khĭn, tơlơi rơgơi hloh. Ƀiă ñu hơi ăt rơgơi, ƀiă ñu hơi thâo. Ñu kơ mơsĕ ta mơ̆. Hơbĭn ñu thâo čĕ mai mŏk lĕ. Hơbĭn ñu thâo nghiên cứu lĕ. Ƀu thâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mơsĕ ăt ta mơ̆. Ñu ƀing plư yang sat đôč ƀing ñu hơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ lĕ brơi kơ ƀôn sang ta. Tơdŏ, tơdah lĕ dŏ lŏn ala tơngư tơ ăt mơsĕ mơ̆. Đăm pơ̆i kah ană phe djoi, đăm kah ană phe phung, đăm net hil tơdang ta. Hlơi brơi hil net tơdang ta. Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ đơm pin ih thâo hil thâo net thâo ruă lĕ. Ih khăp, ih pap, ih thâo ƀai ruă, ih thâo nao čuă, ih nao bia nao breh. Tơdah ih brŭ ih ăt mơsĕ mơ̆. Mơ̆ hing ƀôn anai ƀôn adih ih thâo nao ir, nao rŭ tơgŭ rơč. Tơl anai mơ̆ Yuan anai ngă lĕ. Ih nao tŭ ung mô̆ ăt msĕ mơ̆, đing kơ čô mơ̆. Čô mơ̆ prăk kơ thâo khĭn nao. Mơ̆ čô anai nao mơ̆, 1 triệu 500. Bơm gih čang anăm thâo mơ̆ prăk ôh. Ăt khĭn nao ôh. Lĕ kâo ñu nao kâo lŏm thê, anŭn kâo ƀu hmâo prăk anai khĭn nao, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng hmâo rai Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng prăk kăk ñu anai yơh tơlơi pơ̆k, tơlơi sang, tơlơi ayŏng adơi, tơlơi met wa. Tơlơi ayŏng adơi, pơdjai met, pơdjai wa. Ih ƀuh tơ hĭ anai, ƀing thâo hrăm hră anŭn. Ƀing thâo hrăm hră đại học anŭn, ƀu mă ôh, mă ƀing dŏ. Ƀing kriâo anŭn, ƀing khôi, khôi lăp anai ñu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mluk hloh kâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo huĭ thâo nghiên cứu, huĭ thâo mơ̆ huĭ nghiên cứu anŭn. Huĭ số điện thoại arăng kâo thâo thâo huĭ. Anŭn tơlơi arăng ngă kơ ƀôn sang ta kâo thâo ƀuh. Huĭ khôi anai ngă lĕ, arăng pah mă prăk lĕ. Dăp mă dram anŏ arăng đôč lĕ. Arăng pah mă anŭn ngă kơ ƀôn sang krê plơi pla yơh lĕ. Tơlơi anŭn đôč ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ ayŏng adơi kơ abih bang ƀôn sang. Yua kơ mông abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo čang lĕ lu ayŏng adơi samơ̆ kơ lơ abih mông. Anŭn tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing luôn lu bĕ. Lĕ klă bĕ. Brơi mơi thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa.